Gäräŋ wën cï nyin puɔl kën, en kok, ë ka cï cath ke muɔny cï cïn cɔl da. Ku na wec dït nu nuɔt, kɔŋ tem cɔl, kɔŋ tem, kɔŋ tem. Bara, bara, nyandun. Ŋɛk acɔl ɛn ŋa cä bɛ̈n a ŋic wei tɛ̈n. Na ɛn jɔm bana mar ɛn ɛn. In kuɔc. Bara kɔŋ rot cöt yïn. Pala cï liɛl ë tany rukun nyin. Anyan tui Gäräŋ kuɔ cï luk thiak ë cök kany. King of Think of Now One, only hope, yes, Vicky SS, acïn tïŋ de bɛ̈n. Adut puɔ̈k thïn ni nyan jäŋ acï thuëët pɛ̈i. Dut min, ayïn ayɔ̈k min nyan jäŋ, nyan jäŋ acï thuëët pɛ̈i. Ë mama puɔ̈k thïn ni nyan jäŋ acï thuëët pɛ̈i. Adut min, ayïn ayɔ̈k min nyan jäŋ, nyan jäŋ acï thuëët pɛ̈i. Akë waar aka të wïc anin ba ma jal miɛt puɔ̈u, jam bï rap jal guiir apath. Ë? Kɛ̈r, aya, ɛn jɔl, ɛ jɔl rëër të mec tɛ̈ɛ̈n, ke röök wak ke jal kït, anyiɛc can, ayuec bä duɔ̈ŋ dië bï juak. Adut puɔ̈k thïn ni nyan jäŋ acï thuëët pɛ̈i. Adut min, ayïn ayɔ̈k min nyan jäŋ, nyan jäŋ acï thuëët pɛ̈i. Mama puɔ̈k thïn ni nyan jäŋ acï thuëët pɛ̈i. Adut min, ayïn ayɔ̈k min nyan jäŋ, nyan jäŋ acï thuëët pɛ̈i. Adut puɔ̈k thïn ni nyan jäŋ acï thuëët pɛ̈i. Adut min, ayïn ayɔ̈k min nyan jäŋ, nyan jäŋ acï thuëët pɛ̈i. Ë? Kë cɔl akuɔr, kë cɔl akuɔr. Akuɔr, akuɔr yen ë dhɔk muk bï dhɔk agar alath Nhialic ma wu. Piny ku cï dum ke lɛ̈k ma bï ya dhuɔ̈k thuïn. Wɛ̈t kë ya cam, akuɔr yen ya cam. Akuɔr, akuɔr yen ë dhɔk muk bï dhɔk agar alath Nhialic ma wu. Lë wek muɔny jäŋ. Lë ka yeku lueel tën akäŋ alɛɛŋ, na cɔm kë thïn nyɔɔl ayök ke gɔt dï lë, ke du nyiɛɛi serious, cïn kën serious thïn. Ëdï, lë ka lɛɛŋ path. Ke yen ba jɔɔk kë la mony dït. Acï lueel lë, alë ke mony dït en jɔl UN jɔt bï bɛ̈i America tën. Yïn jɔ muɔ̈th aya, ëdï. Na jɔl mony dït, jɔl UN jɔt bï bɛ̈i America tën, ke mony dït jɔl bɛ̈n jai ke la mat buro. Pan kɔc dït cït en. Ku ye la mat buro ke shabab. Pan shabab en la mat thïn, yïn ca muɔ̈th Deŋ Mathiaŋ. Ke yen na bï man thuc bï, yani, bï riëny thii jal geet. Rin yen tɔ bï raan dït baai pan shabab, pan riëny thii käŋ aye mat thok. Riëny thii det dek mɔ̈u, acï ben dek mɔ̈u, ë guöp riɔ̈ɔ̈c la tɛk dä ka la luɛɛl. Kë thiin dhiëë ye bɛ̈i, ka la bï ke cï der nhom top bï luaaŋ bï yath thar cien dɛm bï la gɔ̈t thok thïn. Acï rot ben looi. Mu bï pɛɛth ye riëny thii bɛ̈n woi ke cɔuden shabab. Acan bï ke door gup, acï ben woi, acï ben looi. So tɔ bï raan dït pan shabab këriëëc bï ne yiëk shutdown bën. Ku ye channel akhbar, ye channel kë tɔ̈ news, en jɔl luööi tënë. Ke yen këdäŋ aye man thuc dhuɔ̈k yic bak. Aye man thuc dhuɔ̈k yic bak, na le riëny thii tök kueeth. Ke lueel riëny thii wɛ̈t wek mony dït jaŋ atïŋ en. Ala yen aa käk shabab ke wïc bï ke tïŋ. Ee kïn Sudan ë pan ë kɔc dït path käk riëny thii. Lek acï kɔc kɔ̈k e yök. Go raan de la na yen mën bï look adä. Go la duk gup ben a riɔ̈ɔ̈c yen ya. La cɔudan wïcku bï woi bäth woiku, ku jɔl a mɔndan de ku kuat kë loi rot bï la ka loi. Go riëny thii go lueel, ka cïn këdäŋ ke yïn na yïn näk kï thomda ba caŋ looi këdäŋ. Wɛ̈t ke yen jɔl man thuc bɛ̈n ku jɔl wek wädït. Go lueel, Go lueel, ayï në channel akhbar kën ka cï wo muɔt gum, acï wo cut gum ën tɔ̈wën. Ala yïn naŋ cɔudan dɛ wïcku buk dööt cök tët. Go lueel ka cïn këdäŋ man dhiël ë lɔɔr. Ëdï. Ke yen Sudan kan, ë pan ë kɔc dït thïn anɔŋ thakafa de. Na bɔ̈ kɔc America tɛ̈n, ke naŋ ka kɔ̈k Juda de bɛ̈n yök thïn tɛ̈n. Go lueel ka cïn këdäŋ man dhiël ë ŋany channel duur kën. Yen bï raan la ka thuɛɛny nyin ke la. Ke yen ë ku tɔ̈i, ë cɔuden love. Yen wïc ka bï woi ke riëny thii. Ke riëny, ka tïŋ la ka ŋɛɛny nyin ke la screen nyin ke ye kɛ. Ke riëny thii yen jɔl guɔ kɛ̈ɛ̈c bei. Ku cien ke nya en yök, ku cien ke nyan kawaja en yök, "Hi, baby." Go jal lueel, "Hello." Ëtï. Ëtï, jɔl la thïn ku jɔl ka lɔ lor ku nya en jɔl ciem thok. Ciem dïït lɔ̈ŋ de kawaja looi kënë. Ëtï. Bï en ke nyan jɔl ciim thok, bï muk thïn, bï muk thïn, bï muk thïn, wën thok wën bï kɔc diëŋ wïïk. Go monydït jal woi këlä. Ëna le ye thok, ëna le ye thok cɔt bei thïn. Ke cöt ë thok bei thïn, ku jɔ thok aŋuan. Jɔ thok aŋuan ku liek. Ku liek. Go monydït lueel, "Pu, pu, pu. Ke, ke. Wɛ̈t acï liek." Ëtï, jɔ thok wel ku jɔl meth thiëëc, man thuɔ̈n ë lɔ̈ɔ̈m, jɔ thiëëc ë man dhiɔ̈, go meth lueel, go lueel, ye këdäŋ kan ŋö cï bɛ̈n a liɛm raan thok? Laadu yen, tënë dhëŋ en, tënë dhëŋ en abï thiëëk, thiëŋdan Sudan kënë, ë kan këdɛ̈t ye tik ciëm thok, ciëm ril cït kën ye kawaja looi kën. Akï kaŋ tïŋ ëbën. Ënë thiëëc ŋö cï bɛ̈n a liɛm raan thok, ke la man dhiëk këdɛ̈t ye kawaja ciëm bï diëŋ wïïk. Go riëny thii lueel ayïn man dhiëk. Go riëny thii lueel wädït. Ala ka kuc kën. Go le ba yök ŋö? Go le ka. La we akɔc kuɔc dït ë kuc ënën ke. Ëtï, go lueel ŋuc rɛ̈ɛ̈th, go lueel të le yïn paandu nhiäk lɔ thom ke tiŋdun dït. Ëtï. Ku monydït lueel abï miɛt yen, raan thok. Go le lɔ thom. Monydït tui jɔl abaai, lëk raan dït cï kën jadït bɛ̈n piɔ̈ɔ̈c tën pan riëny thii. Ëtï, jɔl apaande. Jɔl paande, ku cieŋ ke tiŋden dït en le lueel, "Hi, baby." Go tiŋdït jal ke cï këdäŋ, ku jɔ ke ɣɔn thëëk ke tiŋdït, tiŋden dït en jɔ ciim thok. Go ja, bï këdäŋ ë door guöp, na cie jal door guöp ke jɔ, ka tï, duɔ̈r cie duɔ̈r path. Na le dhuk päri shabab, ke jɔl shabab thiëëc, wädït le cï këdäŋ ayenda. Go le mal, mal mandhia. Ala nïn, nïn ɛn, ala ke nïn, ɛn diëŋ kuɛk nyin thïn. Adi, ala ke wo wa ba kuɔc dït, wa ba dït pan, wa ba dït riaŋ kɔc yic path. Adi, ala du ben beri man dhiɛl yïn cie we aca kɔc. Adi, ku monydït nuɛt pan shabab, aye kuɛk bei thïn pal. Adi, go raan tök jal ka tïŋ la monydït kën ka lɛ̈k wek. La monydït ku yök bɛ̈n bɛ̈ɛ̈i pan shabab la ke daŋ ka wïc bï ke piɔ̈ɔ̈c ma këdäŋ. Ke yen nyaai ke ye tök kënë. Ya tïŋ. Yen lok kën nimër 2. Nimër 2 ë meth en cï man dɔm cïn lek kanitha yic. Na lek kanitha yic, ke Bible jɔl a bɛ̈ɛ̈i bei abun, ku jɔl abun Bible kueen, ku Bible kueen ya köölë. Ee këden dhie jam lë ka cïn cɔɔr, ë cɔɔr dɛ̈t ë thel. En kueen kanitha yic. Jɔl meth piŋ apath, ku meth ë man kuën pan abun. Ëna cï kanitha ja thök ke jɔl a baai, ku jɔl ke yom itneenë, ke jɔl man yäth pan abun, ku jɔl ke yäth man pan abun. Ke jɔl lɔ class yic, ku jɔl nyuc cïmën cï ɛn nyuc, ku jɔl ustaz jɔl bɛ̈n, raan piööc. Ke raan piööc ee raan cï cɔɔr nyiɛn tök. Go lueel kacda. Ala ŋö cï cɔɔr cɔl ë piööc? Këden wa göl cï piŋ la ke cï Jethu lueel la ke cïn cɔɔr, cɔɔr ë thel. Ke jɔl ke lɔ pan abun, ke lɔ ustaz yök, ku Sunday cï cɔɔr nyiɛn tök. Ku bï dhatu ku ye wɛ̈t Nhialic en piööc. The same aya wa kööl kueen kanitha yic jam la ke cïn cɔɔr, cɔɔr ë thel. Yen piööc ustaz pan abun, lanu dïn kan ye piööc. Ku ustaz ada ustaz ni cɔɔr nyiɛn tök. Ëtï. Go meth jal lueel kacda, kacda. Jal meth nɔm dhiat. Ëtï. Ke yen ye meth lueel raan kën la ke raan cï löŋ Nhialic dhoŋ kɔ̈u. Lanu cï Nhialic lueel raan cï cɔɔr, ke cï lëu bï piööc, ëtï. En tëden cï dɛ̈t yic. Jɔl ustaz jɔl këdäŋ kueen, jɔl këdäŋ kueen, jɔl këdäŋ kueen. Ëna cï ustaz këdäŋ ja thök pan abun, ke ja dhöŋ pursa dhie ustaz ë mïth ja thiëëc ala week cäk deet yic. Ana naŋ thuɔɔl la ke bïïr, ke bï lueel këdë. Ke ɣɛɛk ë kök nhial. Go ustaz ja lueel, aa, yïn tɛ̈ la padhol. Go lueel ustaz, ustaz eeŋ? Go lueel, yïn, eeŋö ca dhuɔ̈ŋ wɛ̈t Nhialic kɔ̈u? Jɔl tïŋ da aya, kën aya ke liëër path. Ala ŋö ca dhuɔ̈ŋ ë kɔ̈u? Go ustaz lueel, ala ca dhuɔ̈ŋ kɔ̈u këdë? Go lueel, cï wa kööl ë kanitha yic. Ala cït cï Bible lueel ala. Ala cɔɔr, ala raan cɔɔr ke cï kɔc piööc. La ku yïn Kiir ca bɛ nyök kanitha yic tɛ̈n bï thil la ke ye piööc ku yïn ë cɔɔr la yïn wɛ̈t Nhialic dhoŋ kɔ̈u. Go abï ya pithil la tup dɔl bën. Go, ëdï, go abun lueel la ke, go raan piööc lueel la yaac la ke Majök en cï, ë Majök en cï wën tueny. Ale kanitha nou piŋ yïn gën thïn. Go lueel ke kanitha da dhiau arök thïn rou ma la ke kanitha ë jam la ke cïn cɔɔr, acïn cɔɔr thil. Ke yen yïn yïn cïn yïn cɔɔr ku wïc ba wo thɛl tënou. Ëdï, rin na. Ëdï, bï meth jal dööt ke guiir riɛl pɛi. Ke yen, të yɛth meth, të le meth kanitha yic. Apath mathala të nïŋ aa ya cak cï kueen thïn kënë. Mïth acie käŋ deet yic, ka ye lueel kanitha yic, ka path abɛ̈n ba bɛ̈n, an apiɔ̈ɔ̈c Bible, ke däŋ looi. Ke yen meth ajal adɔk nhom, akuc mɛ̈ɛ̈k ke cï kɛ̈ɛ̈k ke Uthath ye lueel ke kuat raan cï cɔɔr bën. Ëdï, la ke en cï Jethu pëën, la ke cï lëu bï kɔc piɔ̈ɔ̈c, ke cï lëu bï kɔc piɔ̈ɔ̈c cï tɔ̈. Ëdï, jɔl bɛ̈n döŋ, jɔl Uthath that, ku jɔl lɛ̈k ke këdu ke la du ben dhuɔ̈k yic, la ka wuɔ̈c. Däm kɔc number 2 kënë. Lɔku number 3. Number 3 kënë loi rot pan cɔl Pashir, shamal Sudan. Riäŋ dït wäär cï kɔc weer tën, en cï riääk lɔ thïn bï en ke mony dït dɛ̈t. Yen rïïl riääk, riäŋ dït ke rïïl tiɛŋde wei yecin. Go jal lɔ Pashir ku jɔl baai keer ke ye single man. Ku cï tiŋ dït dɛ̈t, ye riäŋ dït kënë ya ben monyden dït riël wei yecin. Go Thudan jal cik yic na ɣet Pashir ya ke jɔ rël arɔm ke mony dït wën. So kek aa jal aa jiran, mony dït single ku tiŋ dït single. Kek aa rɛ̈ɛ̈r ke ye kuec thïn aguɛɛr aliu, acie röt guer. Akï kaŋ kɛ̈ɛ̈k. Mony dït arɛ̈ɛ̈r ye muhtaram ku tiŋ dït arɛ̈ɛ̈r ye muhtaram. Ke ye na ɣɔn akäl tök, ke jɔl kɛ̈ɛ̈k. Ku ke keek keek ë thɔn ajïth. Thɔn ajïth en keek keek. Rin mony dït kënë cï lɔ thïn lë ka pur rap ke cuɔl tök en bɔ̈ bei domic. Acïn ka juɛɛc, acïn rap juɛɛc cï ke pur. Go lueel ë cuɔl diën töŋ kën lë ka ba tääu tɛ̈n na lë ruel shahar 8, wek ke dhiëc cɔk kɔc nɔ̈k, lë ka ba jal cam. Jɔl kum kɔ̈u path acie cuɔl den töŋ en thuëëc. Hizar mafi. Jɔl kum kɔ̈u cuɔl ku jɔl tɔ̈ nhial. Ke yen, pan tiŋ dït single kënë naŋ yic thɔn ajïth, ku thɔn ajïth abäär apɛi. Ŋu bï thɔn ajïth la jäl min pan tiŋ dït single, ku bɛ̈n athut ajïth pan mony dït single kën? Ke yen tik kan ye muk thok, kë ye tik muk thok kënë, arɛ̈ɛ̈r tën ajïth aya, ajïth ë gɔt nɔ̈k dhiëk ku cïn ke tiɛŋden cɔɔl ë kɔt, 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 kɔt bär thïn. Ëdï, le nyop ë thok. Ëdï, ke yen, ke thɔn ajïth jɔl bɛ̈n ku jɔl ke jac gaat bï ke nɔ̈k tën tiɛŋde ke cïn gɔn cï lac yök bï nɔ̈k. Go lɔ thïn bï en ke cuɔl mony dït tök. Yen le en ayeth meet bï gut kɔ̈u, abï ya rap mony dït en lɔ puk piny. Ku ye kek ë jal wet yiic, ku cïn ke tiäär ke en ke kek ë jal cɔ̈t thïn lɔ kɔt, kɔt lɔ bäk cam akek. Ëdï, bï diɔ̈r ajïth ëbën bï ya wɛt ɣöt të wën cï cuɔl tök cï ye tɔ̈u thïn. Na lɔ mony dït tui puɔ̈u diu, ke lueel, wɛ̈tda, ŋu cä ajïth ayeth ye ɣön? Ɣön naŋ ë cuɔl diën tök. Ke jɔl lɔ ka bɔ̈ lɔ ka luït ke lɔ, ke cuɔl en yök cï gut kɔ̈u thɔn ajïth ku rap ë jal wɛt piny thïn, ku ye jal kuet yic bï en diɔ̈rden jal cäm ye. Ye loth en miit. Ku le ka kuai ka ku ka käŋ thɔn ajïth pan anyan tui le ka ba yïth. Bï en ke thɔn ajïth le ka cur nhom wɛɛc. Le ka cur nhom wɛɛc. Le ka cur nhom wɛɛc. Talata mara, ku ye dhël en lëkic, dhël apanden. Ëna ye jal kuak, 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 mɔr ajïth cop, na cï jal thiɔ̈k ke panden, ke jɔl ka ben cur. Ke lɔ cï root ɣɔ̈k pan raan aŋe, pan tiŋ dït wën single. Go parmal jal dɔm. Ku jɔl ka tïŋ tiŋ dït naŋ mɔr ajïth. Lɔ ca laaŋ bei. Ku ye dany en pɛ̈m raan. Aye, aye, aye. Aye wën ma. Go mony dït tuel, mony dït tu lueel, he. Na ruat ruat dhun de man en wek kɔc naŋ ɣël akën. Go lueel ye, go lueel na wën amuɔ̈th, go lueel yeŋö ba näk muɔɔr ajiëth thok tënë ɣɛn? Yeŋö ba näk muɔɔr ajiëth kuek laan ë la wïc diäär? Eeŋö cï cam yïn? Yadï. Go monydït lueel wën la kacda, kacda, la ke ma rɔl en cie yɔl toor. La jam këda. Go lueel ke yïn la ŋö yï cam yïn kuek laan la wïc diäär apath? Go lueel la ku ja, la ye diäär, la ye ke wïc këya. La ku wa, la ku ɛn näk run yï lɔ̈ɔ̈m tën manh ma. La run juëc ca ke nɔ̈k tën ku yïn ë tik tɔ thiɔ̈k. La ɛn cɛ kaŋ tïŋ cɛ lɔ. Go tiŋdït tui, ke jɔl a tiŋdït tui la ka cie löŋic. Ke yök këde yic adïl. Të yen të thirik kën, ku yen thirik ë wiëc diäär, ke ŋu jɔl ɣok run nɔ̈k, ku ɣok aa jiran, ku yïn ë tik, ku ë kï kaŋ lɔ. Go yök ke yen acï löŋ wuɔ̈c. Ëtï, bï ya bap de thiöök thok korop. Ku thän ë lɛ jal wët bei bën thɛɛr piŋ bën, ke ya thär ë lɛ la tup dɔl. Ku lueel, "Wallahi, la ka cï bɛ̈ɛ̈r, wallahi, ka cï bɛ̈ɛ̈r, ka cï bɛ̈ɛ̈r, wallahi." Bï tiŋdït tup thok korop. Ëtï. Ke yen sometime ënë kɔc kɔ̈k löŋ lueel, ku löŋ acï raan ë kaŋ caath, ë tɔ bï yen la bɛ̈ɛ̈r thïn. Yadï. Dam ke nimër 3 kënë. Ëtï. Lok nimër 4. Ke na lok nimër 4, ke Muɔnyjäŋ en cï, Muɔnyjäŋ en cï lɔ thïn lek apur rap, go piny jai. Ëmën maluɔɔk path, akï bɛ̈n bei domic. Go jal lui feel sorry pɛ̈i. Ku jɔl lek ke mac weŋ, ke ɣɔ̈k acie lɔ tueŋ. Adɛt, adɛt path, adɛt dhiëër raan caŋ thiëëk, acï ɣɔ̈k cɔŋ dööt. Go lueel, "Wɛ̈tdɛn ya kuaan, ŋö ba jal looi?" Le ɛn le ke ŋuɛ̈ɛ̈n ba caŋ lɔ geeu. Acan ba caŋ bɛ̈n lɔ them geeu, lɔn yen bï rëth yiëkdiö. Le yɔn bï en rëth thïn, lanu piny kïn le ke ya pur. Ku rap cï ala loc, ala lui, cït ke cï la cil piny ala piny, ke mën kën bɛ̈n bei domic. Cien ke muɔɔrden töŋ ke rɛ̈ɛ̈r thïn ë ɣɛɛc wei. Mi loken kaarou ke rɛ̈ɛ̈r wët ke ɣɛɛc wei, ku tɛ̈ɛ̈k kek jiëëpic, ku lööny dhil la geeu, ayï la wan acol. Na lɛ̈k ɣet wan acol, ke jɔl ke ciɛɛth ciɛɛŋ gɛu, go yök ciɛɛŋ gɛu tënë thaa pɛ̈i. Të cïn ë thajir geeu, ku yïn cï lui lon akuma, ke bathal aye ŋör ɣöc nhom ke get, ke get ɣöcic. Ku kën raan dɛ̈ kan dhiau, aye jäl ŋör yï wum, ku ciɛm aan naŋ en. Kën raan dɛ̈ aye jäl tïŋ ke cï ke cuɛ̈ɛ̈k, bï liek en bï lɔ yɛnyde, ku cï yïn liek luɛɛth. Ee yen kë ye looi geeu, aa kɔc ka ye tïŋ kɔc mïth, bï ya luɛɛth en ë jäl liek, ku raan liek këde. Ku aget bathal aget pan ë jiran ba ŋör, ku yen ke cï thiëp. Ke yen këdhie Muɔnyjäŋ lueel kan kënë, këdu acɔl këdu, ku kë raandä acɔl këde raandä. Ëtï. Go lueel ɛn, le ka cä lëu ba rot bɛ̈n wel tën ba ya liek luɛɛth. Le bï ya luɛɛth ëna jäl liek guc të tïŋ ɛn raan ke mïth, le ka kuc rot looi. Le ɛn ɛn bï rot looi thajir. Ke jɔl le ka tɛk nhom bï rot looi thajir. Ke ye thajir pïu en la bɛ̈n bei yenhom. Le ka bï ɣɔɔc alum maar, ku cien ke barmil en ɣɔɔc, ku muɔc kɔ̈k kär röt thiindie le raan la boor wïïr kënë, ku bï ku ye pïu cääth ë ɣelec, en thajir cï bɛ̈n yenhom lanu wëu alik. Jɔl lɔ thïn bï en ke thɔn dït akɛc aciel cï lec alual en ɣɔɔc. Ku cien ke kär röt en ɣɔɔc, ku en ŋɛn ë kɔ̈u, ku ye lɔ wärdan dït ë lɔl kënë cɔl Näär Jur, ë duɔr col ke, cɔl ke ya ku na ye wok, ë ku cɔl ke Wan Acol. Ë barmil en ë jal athiɔ̈ɔ̈ŋ pïu, ku jɔl ke cääth, ke yen ë manh aɣeer ë guöp riɔ̈ɔ̈c. Aye jal lueel, "Moya, moya, moya. Moya, moya, moya." Ëmën ke kɛ̈ɛ̈c bei path, bï raan cool ke pïu, ëtï na la cï barmil kaarou, I mean, cï jɛrkan kaarou ɣɔɔc, ka bï pathur bei. Na cï diäk ɣɔɔc, ka bï pathur bei. Wet bï raan bï yär ke pïu, wau. Bï raan yär, yär dhie apiŋ la ke yär aguny cï dhiɔp. Ëtï. Ëmën raan ye bɛn thiëëc path. Na le tïŋ, go le wɛ̈tdɛn kë caŋ ke tïŋ, le ɛn athöŋ cɔk, wau, pïu kïk ka ye yär ke ɣɛn, le ɛn kë ba looi. Lɛ̈k kac akënë ba mac ku ɛn cɔŋ bɛn lɔ Madiŋ Awil. La ba bɛn la them thïn kën. Këdäŋ acï riɛl. Ëtï. Le ku cïn akac en mɛc ë nöönic. Ku lëk akac ala yïn, malec, malec, alec luat. Ala löŋ nöön nyiic tën. Le ku ɛn lɔ Madiŋ Awil ɛn bɛ̈n. Ëtï. Jɔ lɔ ku kɛɛc thïn, kɛɛc Gathar kɔ̈u. En wäär ë Gathar en lɔ Madiŋ Awil kën. Bï na dööt mäthaden Madiŋ Awil ke kɛɛc piny ku le thuk, thuŋ Madiŋ. Ke jɔl ke la thuk thuŋ Madiŋ. Ke yök, ke jɔ thuk yök thuŋ Barkazalin adïl path. Barkazal adïl path. Thuŋ Madiŋ Awil. Jɔl bɛ̈n ku jɔl kɔ̈ɔ̈c, kɔc lɔ̈m kuath tujaar kek aa jal kɔ̈ɔ̈c. Go jal yök kɔc ë thuk, aa kɔc loi wëu adïl. Aa kɔc cï energy, acïk tääu tujaar yic, acï kɔc liŋ. Ku yen ke wïc bï tïŋ kan, go jal kɔ̈ɔ̈c ke lɔ̈m adïl, na jɔl kɔ̈ɔ̈c ke lɔ̈m. Ke raan, ke yen athiäk, athiäk ke raan dhie ɣɔɔc wei tap, tapdan thawutdan wäthɛɛr. Cɔl tap awai kënë. Jɔl kɔ̈ɔ̈c raan tap lɔ̈ɔ̈m ku jɔl woi këde, jɔl lueel raan kën të ye wël looi yen. Ke raan tap acï ɣɔɔc makarpon. Ë makarpon en ë jal tääu ye thok. Ku jɔl e yic ɣäät piny. Tap, tap awai. Tap, tap awai. Ke cɔl abuk riŋ piu, abuk nyandi riŋ piu. Tap, tap awai. E tap cɔl abuk riŋ piu, abuk nyandi riŋ piu. Tap, tap awai. E tap cɔl abuk riŋ piu, abuk nyandi riŋ piu. Ayo, bï a zabun ë wët cï la rɔu rɔu gala. E tap dɛ̈t ë man thuc lueel ke tap cɔl abuk riŋ piu kënë, ca la thiëpda, we cɔl la thiëpda, cɔl la thiëp, bï thɛi wët cï la rɔu rɔu gala. Ëdï, man thuc jal ɣɔɔc go jal daai. Ëtï, ku jɔl e kam thiinë, ke raan dɛ̈t ɣɔɔc ajuɛn wei en ben la bɛ̈n bï rëët ë lɔ̈ɔ̈m. Juan, Juan. Acï Juan, alir lɔ yic. Acï Juan, alir lɔ, wa thɛɛr kɔc cath thɔ̈n ke. E kɔc yɔ, e kɔc lɛ̈k la bï kɔc ɣɔɔc Juan la alir lɔ kɔc yic. Juan, Juan, acï Juan, alir lɔ yic. Juan, acï nyin pel pel. A Juan, a Juan, acï Juan, alir lɔ yic. Aye lueel löŋ. Walai löŋ bï lɔ yï nhom adïl path. Të cït a cieŋ a Juan ka lir lɔ yic. A Juan, a Juan, acï Juan, alir lɔ yic. Bï en ke röl en teem kɔ̈u bï la loc loc thuk tën. E Juan en ɣɔɔc wei ëbën. Ëtï. Go jal lueel bï këc. Ɣɛt ka looi Madiŋ Awil tën aka cäk jal gɔ̈i ëbën ëbën. Ëtï. Jɔl bɛn kɔ̈ɔ̈c ku jɔl kam thiinë ke ye raan lemun. Raan ɣɔɔc wei lemun en ben la yök. E makarpon en ë dɔm. Lemun acie ma. Kë cï wɛc wɛc. Lemun acie ma. Lemun cï wɛc wɛc. Lemun acie ma. 10 bi 5 jinɛ. Ee kë cï wɛc wɛc. Ee kë cï wɛc wɛc man meth, ee kë cï wɛc wɛc man meth, ee kë cï wɛc wɛc. Lemun acie ma. 10 bi jinɛ. Ka looi raan lemun. Acie käŋ path. Ëdï, ë diɔ̈ɔ̈r en wëc cï la liɛm rem, ë man dhie lemun dɛ̈t, ë lueel ka cï wɛc wɛc, ŋic cï wɛc thïn. Ë? Lueel, walai, mat ë wɛc ë thïn, ye kën ba jak, ba nhiɛɛp, ba dhiɛɛm, cä ya dui cï la ba den. Kë, walai, bï wac, wac cï wac path. Ëdï, yani, këdun ɣaac wei, aye lɛ̈k kɔc piathde. Ëdï, piathde ku reason wïc yïn en bï a ɣɔɔc, ak en ye ka don tamam. Ëdï, ayï raan dɛ̈t ben kɔ̈ɔ̈c raan kënë lɔ̈ɔ̈m, ë thayuk en ë ɣaac wei, nyith. Thayuk acie ma, thayuk acie ma, bi 5 jinɛ bi jai. Ee kë dhuɔŋ wei, ee kë dhuɔŋ wei, man meth acï dhuɔŋ wei, man meth ajël dhuɔŋ wei ma ɣei. Le thayuk acie ma, bi 5 jinɛ bi jai. Ëdï, yïn, këdäŋ ë nyith path en ɣɔɔc raan wei. Lakin the way yen a yek describe, ë zabain cɔl abä, bï zabain bï bɛ̈n ɣɔɔc tëde. Ëdï, jɔl daai, na jal tïŋ, go lueel ka jal thök ëbën, wɛ̈t ka bä yen, ëdï, la wɛ̈t ka bä yen, të ye wël luɔi thïn kïn. La wa muth rɔt nhom piny, ku dhuk kathar nhom, ku le ku kɛɛc kathar mën, ku cien ke, ku dhuk wan acol. Ëdï, ku jɔ ka dhuk wan acol mën thïn. Ye makarpon en go ɣɔɔc yen ye dhäät. Ku bɛ̈ɛ̈r yic thïn. Bɛ̈ɛ̈r yic thïn, na jal ɣëët ka lä, ke ya kac aden waköl en kuën kɔ̈u, bï energy, ë tïŋ en kuën kɔ̈u ku le wïïr, ku ye bermil den en thiɔ̈ɔ̈ŋ, ku bï ku cien ke microphone den, ku ye këdäŋ en tuɛŋ kɔ̈u. Yen ë raan akɔc de jam këdäŋ, ë wak en ket. Ë tïŋ, ke zabain, zabain ɣɔɔc pïu wau, aduɔ̈ɔ̈r ke ke ɣɔɔc pïu wä këdäŋ. Ë tïŋ, ke yen ë wak en lɔ ka tak nhom, ka lɔ ke mën kën bɛ̈n nhom. Ë tïŋ, ke ka thii kɔ̈k ke lɔ bɛ̈n nhom, ku ye kek, ku ye barmil den en tuaŋ kɔ̈u, ku ye microphone, yen kït en thïn. Ë tïŋ. Ku yen ɛn bï tïŋ door guai bɛ̈niga, ɛn bï tïŋ door guai, ku ye, ei, ku yen ɛn bï tïŋ door guai bɛ̈niga. Ku re, ku acie guic guic dan Bahr Ghazal këdë, e guic guic dan lɔŋ këdë. Ë tïŋ, ku yen ɛn bï tïŋ door guai bɛ̈niga, ɛn bï tïŋ door guai bɛ̈niga. Ku yen ɛn bï tïŋ, e microphone en ë guɔ piŋ yic, akuc mɛc ke tïk tïŋ jor, ya Deŋ, ya Deŋ taal, kup jerkan teet, kup talata jerkan, kup ŋadït, aye bï a piɔ̈u. En ë ɣaac wei, ku dhuk mën mën. Aye ɣaac wei, ku dhuk mën mën. Aye ɣaac wei, ku dhuk mën. Ëna wën, ke wamuuth cï bɛ̈n bei ke ye akbar tajir bita moya, pan cɔl Wan Acol Mathiin. Ë tïŋ. Ke wek kääŋ kënë, wek Muɔnyjäŋ. Kääŋ kën nyaaika. Nyaaika, u bizat shabab, kääŋ kën nyaaika. Ë tïŋ. Du bɔ̈ tɛ̈n. Yani ziara du le Australia, ziara du le Canada, ziara du le America. Loi bï cï ziara muny kën cï lɔ keny Madiŋ Awul ku le bɛ̈n ke knowledge. Du dhuk pan Muɔnyjäŋ yic cin path, ke cïn kë ca piɔ̈ɔ̈c tëët. Bï röt bɛ̈n la kony baden. Ke aku akuc ë looi. Ë tïŋ. Ke yer kääŋ kënë, nyaaika wek Muɔnyjäŋda. Ë tïŋ. Yen ë kääŋ number kam kënë, number 4. Lok number këtɛ̈ɛ̈i. Kääŋ ja lɛ̈k wek kïn ku yen akër haja. Wek Muɔnyjäŋda. Rin video acï lɔ, minute aya tïŋ ke cï lɔ nhial tɛ̈ɛ̈n. Kääŋ Ajäŋ, kek Arek. Ke ku wëët ɛn diäär kua ka, diäär kuan Muɔnyjäŋ cï bɛ̈n aɣeer tɛ̈n käkä. Ë tïŋ ë wëët kën. Ke yen kääŋ kënë, wäthɛɛr, wädïtdan cɔl Deŋdït. Yen ë cï dhiëëth wënde ku wënde cɔl Ajäŋ. Ku yen ë rɛ̈ɛ̈r ke Pathuɔ̈tde wäthɛɛr. Ku yen ë bɛ̈ny mac akuɔ̈tde. Na la köör wäth, ke köör wäth Lil, Lil dïït ɣɔn yakë piŋ ke Lil, ke Toc, Tony Lual Ɣɔny. Bï köör kɔc aa ciam. Aciɛm köör raan 40, 40 nafar. En ciɛm köör ë group den wën yic, group wädït Deŋdït. Ë tïŋ. Ku yen ë bɛ̈ny. Na le tïŋ, go puɔ̈u riääk, ke cï köör kac ke thöl. Ku jɔl lɔ thïn, bï en ke wënden cɔl Ajäŋ kënë lɛ̈m en wakɔ̈u, na lɔ piny bak, ke taŋ tök, en bï bei ku lueel Ajäŋ man dhiël ë tɔŋ kën. Ale lɔɔr, lɔɔr lɔ thäär ke köör yen, taŋ tök bäth la muk du mat ke tɔŋ kɔ̈k. Go wun nya lɔ thïn, wun tiɛŋde. Ku cï en ke taŋde ya bï bei ku lueel ë man nyaandië. Ëlë taŋdië kïn la mat thïn. Ëlë bï yïn, ëlë ke yen bïn köör la nɔ̈k yen. So ke conflict acï röt looi between wun nya ku jɔl a wun meth Deŋdït. Ke yen ke jɔl a tër looi, ye wun nya lueel lë ke taŋdië bï köör anɔ̈k, ku lueel wun meth lë ke wädït Deŋdït lë ke taŋdië. Manhdië ke yen bïn köör anɔ̈k. Go Ajäŋ tɔŋ kaarou jal mat ku lueel, ku jɔl ke röt jɔ̈ɔ̈c këden de cït carut, jɔl lueel të yen taŋdu. Ë le manhdië le yen köör nɔ̈k, ke yïn, ke ɣäk ca yiëk yïn ëbën. Go wun nya lueel aya, agut cïn ɛn aya. Ëlë të yen taŋdu, ë le Ajäŋ le yen köör nɔ̈k, lë ke ɣäk cä ka yiëk yïn ëbën. Jɔl Ajäŋ jɔl luɔny dhëlic. Na lɔ Ajäŋ lɔ Lil, ke köör ë köör röt waaŋ bï aa raan. Ku cï en ke tiim ke jɔl ɣäny piny. Bï rëër tiëp cök, na lɔ bɛ̈n, ke lueel ë raan lë bä kony ɛn bä ya käp ë tiim. Ke jɔl ë ke käp ëlë, le yïn tɔ̈u taaŋku piny bä käp, yani bä kony jɔt jɔt käŋ. Ke kɛɛc ë guöp, ku ee yïn yïn dhoŋ yeth ku ciɛm, yïn en të ciɛm en 40 raan thïn. Na lɔ Ajäŋ bɛ̈n, ka Ajäŋ bɔ̈ ku lueel, ku jɔl, ku yök köör adïl tim cök. Go köör lueel ë bär, bär bïn abɛ̈n käp. Go Ajäŋ bɛ̈n ku ye köör en käp ciɛɛn tök. Ku cieŋ ë ciëën tök muk en tɔŋden kën ciëën. Go lueel tääu tɔŋ piny, go lueel taŋdiɛ̈ cä tɔ̈ pek acï wa lueel, ala du tɔŋ tɔ̈ piny. Ëdï, go lueel kë ya, go lueel kalath kï käp ë. Cɔl cï jäl käp, na jäl käp, ke jäl jäl, go yök raan kënë cï rot ben nɔ̈k bi tharika siasa. Jɔl lɔ ku jɔl rot awaaŋ kɔ̈r adïl, ku le bɛ̈n në ka wïc ba jäŋ jäl cam. Go jäŋ tɔŋ wun, tɔŋ wun yeth, yen bïï bei, ku yen lek en kɔ̈r tök bï thööŋ ëbën. Ku jɔl kɔ̈r en jɔl nɔ̈k ëbën, na ye kɔ̈r thou, ke dhuk baai, na wën dhuk, ke lor man. Lor man dhëlic, ku lueel manhdiɛ̈, la lɛ̈k yɛn, ye tɔŋ ŋadiɛ̈, en cïn kɔ̈r nɔ̈k. Go lueel ke tɔŋ wä. Go lueel ye tɔŋ wuur, en nɛ̈k yïn kɔ̈r. Go lueel manhdiɛ̈, la ka lɛ̈k yïn, la du lueel la ke tɔŋ wuur. Të lueel yïn la ke tɔŋ wuur, la ke mal wut dït, wun moor, ya tïŋ la ke mal de abï wuur nyaai. La ku na ye lueel la ke tɔŋ wut dït, ku cɔŋ wut dït, cɔŋ mal wuur cɔŋ nyaai, la ke yïn, la ke wuur, la ke bï gal wun ke kɔc kac ke, la ke bïk lɔ kuɔny, ke bïk lɔ kuɔny kɔ̈k. Go lueel ke ya ma, go lueel, ala ke kuɛth cï ŋädäŋ ka ba lueel ke tɔŋ wä dït ë nɛ̈k ɛn yic. Kï meth jal bɛ̈n, na bɔ̈ meth, ke jɔ wun thiëëc le tɔŋ ŋa manhdiɛ̈ cïn kɔ̈r nɔ̈k? Go lueel ke tɔŋ wä dït. Go lueel ajäŋ jam kueeth, cï moor luɔ̈m thok. Go lueel ma, kiɛ luɔ̈m thok wä, la ke tɔŋ wä dït. Go lueel ke la na ye tɔŋ wut dït, yen nɛ̈k yïn kɔ̈r, la ke yïn manhdiɛ̈ yïn tɔ̈c gereu cök tɛ̈n. Të bɛ̈k yïn nhiäk, ba yök thïn ë pïr, ke këduö yic. Ku na ye lueth en cä cak, ye moor en cï luɔ̈m thok ku piŋ, an, moor cä tïŋ cï lor, la ku piŋ kënë moor, la manhdiɛ̈ la ke nhiäk, la ke yen aa kär kalam kan kënë. Go jäŋ, go kënë wun cuk piŋ. Le thïn, ku looi këda, le thïn ku nhom riɛlde, ku le ku tɔ̈ɔ̈c gereu cök, ku jɔl la piny ala bak nhiäk nhiäk, ka jäŋ yök cï riääk, jäŋ acï thou. Ya tïŋ. Go wun dït jal cɔɔl, ku jɔl a man, ku jɔl lueel ka tïŋ la wɛ̈i lueth cak. Ala jäŋ ala ke näk kɔ̈r ë taŋdiɛ̈n. Ya tïŋ. Ke yen, for example, tiŋ dïït wën kënë acï nhom ja bɛ riɛl, lanu yen manhden dït, yen manhden tök, ku pïïr ë nhom wei. Ala yen ama cie jäŋ thou, ke ŋu bï jal bɛ̈n looi baai ëtɛ̈n? Ler këtɛ̈c, pïïr ë nhom wei bï lɔ këdäŋ. Bï lɔ lɔŋ bï Kiir lɔŋ. Käŋ abär pɛɛi ca wïc ba thääp. Të thiin en yɛn target kïn kën. Të thiin wiëc ba bɛ̈i nhial tɛ̈n kïn kën, të thiin kënë. Të thiin rɛc tik rɛc en paande thïn kënë. Yen wiëc ba bɛ̈i nhial. Ya tïŋ. Eno tɛ̈n kënë. Anɔŋ kɔc rɛ̈ɛ̈r thïn. Kɔc kɔ̈k aya kɔc ruääi ke yïn apɛi pɛi. Dɛ̈t ya moor ye dhade, dɛ̈t ya wuur dhade, dɛ̈t ya wën wulën, dɛ̈t ya ŋadït, aa röt tääu family duic, bïk bɛ̈n paandu, bïk a bëër ka paandu. Ya tïŋ, na lë, ke cï paandu ke cï wɛɛl piny tɛ̈n yïn, we have to be careful. Käŋ cït kënë, du cɔl lor rot tɛ̈n yïn pa bɛ̈ɛ̈i kun yic. Ya tïŋ. Loku kënë akär kïn ba jal jäl. Ke kën funny. Lanu käŋ kënë ca tïŋ ke daŋ lo, cï kɔc yök kɔc ai biɛt amääth asa këdë. Ya tïŋ. Yen kë wiëc ba kuiŋ anïm. Ë raan en cï lɔ keny pathuɔ̈dë. Na le lɔ pathuɔ̈dë ke jɔl gɔɔŋ. Të gɔɔŋ yïn pathuɔ̈du, ku cï mɔ̈u bɛ̈ɛ̈i nhom wäthɛɛr ë kɔc dek arëk kënë, please, please, kï du dek apɛi ba yuɛɛt ba puɔ̈u maar. Ë tïŋ. Ke yïn bï guɔ̈p rac. Ke yen kë cï mɔ̈m kën looi acï lɔ, na jɔl lɔ pathuɔ̈dë ke jɔl muɔɔc mïïth ku määu acï bɛ̈ɛ̈i thïn wäthɛɛr, riŋ wäthɛɛr kënë, jɔl arëk dek pɛɛi. Yen ë raan ciɛth kek lueel la yïn, yïn ë mony nyak, ku yïn ŋu dek mɔ̈u ke la mɔ̈u, ka bï looi kë tɔ̈, ka bï yïn cɔl rɛc guɔ̈p lë. Go lueel du riɔc. Ku pathuɔ̈da ja rɛ̈th thïn wɛ̈t pathuɔ̈da rɛ̈th thïn. Ke yen, jɔl mɔ̈u dek na le yuɛɛt mën, ke jɔl jɔɔk, ku yen kan wën acï thiëëc, acï man nya cï thiëëc, ëlë na nyandiɛ̈, go lueel nyandu puɔl path, go lueel cï rɛ̈ɛ̈l path, go lueel ke rɛ̈ɛ̈l path. Gut cïn pathuɔ̈dë ëbën acï thiëëc, na nyanda cï rɛ̈ɛ̈l path ke yïn, go lueel, wallahi, mashallah, thiëŋ cï ɛn thiëëk ke thiëŋ kuc piath apɛi. Lɛn ë mabsut paandiɛ̈ pɛi, waja mafi. Taban wël baai, acï luɛɛl, aca lɔ neŋ en anyɔn thiin ë thïn, tënë ɣok ciɛɛŋda wo Muɔnyjäŋ acïn raan lui kek, ëdï. Ke na le yuɛɛt, ke mɔ̈u kan ë kɔc cɔl alëk, ëdï. Jɔl mɔ̈u dek, Na le yuɛɛt ke go jam jɔɔk, ka wën cï lueel ka rɛ̈ɛ̈r path ke ke tik. Ke go mɔu athäär bei. Ëtï. Ye mɔu ë go yui na le yuɛɛt ke jam le ke lëk. Ɣɛn guɔ̈p bï tik aa kulu na cuk kɛ̈ɛ̈k go tik ke lueel ka jäl. Yen a jiël deŋ löŋ muɔl tuɛny. Ëtï, a jam rot. Kulu yom na cuk kɛ̈ɛ̈k go tik ke lueel ka jäl. Yen a jiël jäl de yen rac. Jäl rɛc ë rac. Na jäl rɛc, bï jiën këdɛ̈t bï lök acuet, ker bï jäl ku na jäl raan, ma kë jäl path. Ëtï. Ajɔŋ a raan ë deŋ mär tënɛn. Tik acol gɔ̈th ke yɛɛr, ayï jal tɔ̈c piny, ku jal lëk path. Ëtï. Tik anuaan bï guɔ̈p acut. Ëtï. Ku pa thuɔ̈t de kë jam en thïn ka lakë. Ë? Kulu yom ku lueel ka jäl. Ajäl ke deŋ löŋ muɔ̈r tuɛny. Wala cï deŋ ben mär nhial. Wala yeŋö dië, ka lek acie käŋ path na le thuɔ̈nde tïŋ, go thuɔ̈nde lueel ma nyan käi, go lueel, go lueel yïn të cï raan yuɛɛt ka ŋuɛ̈ɛ̈n ba wec. Lakin ka luel tën ka, lëk acie ka wën wïc ku buk ke piŋ. Ala yïn le wɛ̈cë. Awu ne kɛ̈t ba ket kakun kɔ̈k path, cä ke tak. Ëtï. Go lueel ka cï këdäŋ. Go lueel ba jal ket kën ba lueel dä. Go thuɔ̈nde lueel la. Go thuɔ̈nde wïc bï wat nhom tɛ̈wën kueeth, an, ë yök mony aa rɛc ë guɔ̈p tën. Ëtï. Jɔl pa thuɔ̈nde, jɔl thuɔ̈nde jɔ wat nhom, jɔl lueel la. Yen ë duëny mïth atik, yen acï tuil nɔ̈k. Le wäär ɛn diër mony käi ke ya lueel kïk. Yen ë duëny mïth atik, yen acï tuil thöŋ. Yen ë duëny mïth atik, yen ë nɛ̈k tuil. Hey. Yen ë guaŋ, yen ë duëny. Yen ë duëny mïth atik, yen acï tuil nɔ̈k. Le mony käi le kën wäär cï tëde ka lëk awïc bï wat nhom të path. Ku mɛ̈l kaken ë ke lueel kä. Ke raan cï dhurup yök, ke yök ke cï luui dïno, bïk dïno nyithic. Ku lueel yïn akët ke käi la ke kën la bɛ̈n bei thok dhade ya ke cït ke wën kënë. Ke jɔ ka them ka kït. Ke käŋ la bɛ̈n ë nhom kä kɔ̈k jɔl en pa puɔ̈t de lat dhade bën en marra wai. Kɔc acï tiɛŋdiɛ̈ wuut abïk nïïm baat. Ë tuɔŋ wël en cäk cuet baai pandun. Kuat abɛ̈ɛ̈l, kuat nhiar kuɛth. Bäk jal a cath we teny lec we dal. Ku kɔc baai path puɔ̈tdiɛ̈ kɔc ayï thär naŋ yuɔɔm. Bïkï, bïkï. Ku yen rɛ̈ɛ̈r path puɔ̈tde. Ë path puɔ̈tde ke cieŋ kuɛth thïn bɔ̈, ka la kën guëër kiit en wakä thïn. Awɛ̈t kɔc baai path puɔ̈tdiɛ̈ wek abï thär naŋ yuɔɔm. Kuat abɛ̈ɛ̈l, kuat nhiar kuɛth, bäk jal a cath teny lec ke dɔl. Go thuɔ̈nde lueel la mony käi. Ala yïn, ala yïn, ala kë ya jal jɔɔk tënë aguɛɛr, en jɔl kɔc guar, en jɔl kɔc guëër adï, la yïn raan ma, yïn la wa bï kɛ̈ɛ̈k ɣok yïn. Ëtï. Ala ya tiɛŋ ŋic thiërdhiëu, ë walai thɔ̈k nhial, yïn ba yup nhom ɛn bï a thar awɛl lɔŋ tui. Go lueel ku na ɛn aya. La thɔndït, la thɔndït cï ŋic këdɛ̈t ë thɔndït, thɔndït gut cï tɔc. Ëtï. La yïn thuɔ̈ndiɛ̈, ku ye tɔŋ en cïn ë jal yäth thïn. La ke yïn ba yup nhom ɛn bï nhial la bɔ̈. Ëtï, abï ya. Ku lek ruɔ̈th kek ë thuɔ̈nde, bï raan lɔ keny pa thuɔ̈nde ku le thɔ̈r thïn. De? Jal ke tïŋ ke ye mɔ̈l looi wën ë jakda. Cie guöp la rac bën, bën, bën. Ke yen wek riëny thii. Ee kë lɛ̈k wek kënë yen, të yen dië yïn raan dhie puɔc thiëëk kënë, ku lɔ pa thuɔ̈ndu ke mɔ̈u, looi amääth të ca, të yïn dek mɔ̈u. Mɔ̈u ke rac guöp. Ëtï, alɔ yï rac guöp bën, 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 acɔɔc ye ke lɔ lueel kë tɔ̈. Ke wek Muɔnyjäŋda, wek aba jal tɔ̈ɔ̈ŋ wäthɛɛr. Wɛ̈ɛ̈t aa ke cï dhiëët, wɛ̈ɛ̈t Muɔnyjäŋ. Ke yen wɛ̈ɛ̈t ka cï dhiëët, ku keek acïn nyan kënë den. Na lɔ ke dhiëët, ku keek acïn nyan kënë den, ke wën tök ciɛɛth wädhi, na le wädhi caath, ke yök man, awïc bï luɔi baai bï dar. Atï, go nhom bɛ̈ɛ̈i bei. Ku thuëëc ë dhäk ala looi, ku dhuk man bɛ̈n a kony. Atï, wën en ë yïth piëëŋ arau ɛn, lɛ̈t lɛ̈t juääc aye piŋ, ku wäthɛɛr, të cï dhiëët ke nyankui, ke thiäŋdu abï yic pial. Ku na cïn nhom nyankui, ke thiëëk abï riɛl tënë yïn. Adïŋ. Ke yen wën thiinë, acï luui naja, ba dun nyan kënë den cï Nhialic yiëk keek. Ku kë ba kaŋ looi, të yök ɛn athïn ayɔ̈k keep yic, ku keep ka ba kaŋ weec mën thiin, bïk dɔ̈ɔ̈r ŋaany thok. Adïŋ, bï dhël, bï ŋaany thok. Ke yen ye man thuc lueel la, aye Jäŋ lueel bï mïth Deŋ Aŋɔŋ Pagɛu thiëëk lɔŋ no. Ë thuɔɔl path kënë thaban. Ë lum lum ë piŋ ë lec. Wɛ̈t aye Jäŋ lueel bï mïth Deŋ Aŋɔŋ Pagɛu thiëëk lɔŋ no. Rin keek acïn gup nyan bï weŋ. Awɛl an cɔl weŋ ka ba kɔn ë wun thɛɛr. Lan cɔl weŋ ka ba kɔn ë wun thɛɛr, na cɔŋ amïth ajïth, ke cä nyiɛc tiit ë lith. Aŋuɔt ye weŋ, ye wëu thik ë luɔi, kek jɔ raan rɔt nyiɛc thïn ba ya thaban, cït ŋuɔt ye weŋ. Na cɔŋ apur, en cä nyiɛc guöt, ka ŋuɔt ye weŋ. Guɔ pur guöt abï duɔmda miɛɛn. Ma yal Biɔ̈ɔ̈r weŋ adut Paŋuɛt man wä, adut aye man wä. Awɛ̈t nyan ɣɔn cï thiaak pa genden akon ŋuek jök. Adut acïn nyan ë tooc pïu. Adut acïn nyan ë tooc mac. Guɔ doŋ dɔm. Awɛ̈t thiëëk, thuëëc ë dhak aya rɔ̈ɔ̈ny. Thuëëc ë dhak aya rɔ̈ɔ̈ny, da cï täŋ akɔl bɛ̈n. Ku la baai ba guut doŋ. Ku la baai ba guut doŋ. Ma yal Biɔ̈ɔ̈r weŋ adut Paŋuɛt man wä. Adut aye man wä. Cak piŋ thïn tɛ̈ɛ̈në, logalic. Na apur, aca yek mention. Mabiöör, ma yal Biöör, Mabiöör dït agööt kääc logalic këdä. Ë kan ca kɛt kɔ̈u already logalic. Kan ca kɛt kɔ̈u already tɛ̈t. Acat ba guɔ ŋic. Kërɛ logalic ëbën ëbën, akäŋ Muɔnyjäŋ. Now, dhɔŋ thiin kënë acï bɛ̈n la tueŋ, bï man aa kony ɣät, ku kony man käŋ baai, ku pur na bɔ̈, na tueny Deŋ Abuk, ku pur abï cin Deŋ puɔ̈k. Na bɔ̈ wɔ ke dhie kɔc apur nuth, ke jäl bï rɔt anyiëc thaap, ku ye wɛŋ de ɣɔɔc ku mɛc, ku ye wɛŋ de ɣɔɔc ku mɛc. Athiëëk en rot ë wëndït kën, athiëëk en rot, ku thiëëk wämäth kënë ëbën, ku dɔ̈ŋ weŋ cï la ruany ruany, en kan nɛŋ en Mabiöör den ë weec. Ku keep ke ajɔl ket, baat cï en lui naja. Ke yen yïn ku nɛŋ an daai ɛn tën, bidhat kɔc pan Muɔnyjäŋ, ku kuïn Nhialic moor muɔɔc ë nyaande. Ke is better ba kë pɛɛth cït kën ba looi tën moor, ba moor aa kuɔny. Ëtï, baraka abï bɛ̈n thïn. An moor ë second Nhialic. Ëtï. Yen acï wën cï wën thiin ë look ya, na ja acï rot bɛ̈n looi, ku en kïn cuk piŋ keep yic akɔ̈l. Aca cɔk ŋic rin ë ŋa. Ëtï, lakin keep kë, akäŋ na jɔ apɛi. Ŋanyku dɔ̈ɔ̈r thok tɛ̈ɛ̈n. Wa jal lɔ. Ëtï, wa jal lɔ jök, kala wa jal ŋät nïïm. Kë jal lueel tën, ɛn cie makthul ke yen. Kë lueel tën, ɛn cie makthul ke yen bada. Ëtï, ke yen acï lueel wäär thɛɛr. Wäär cï maram piny jal dɔm, maram acï piny dɔm ke. En anhiak ke wën tui nɔ̈k. Anhiak wën tui nɔ̈k. Na nhiak wën tui nɔ̈k. Na ɣɔn akäl tök, ke monydït jɔ dhël mat kek nyïïr. Ajël Malual Kön alɔ, ŋöŋ bï Aweil Town. Ala ka bï noon thiin ë teem gɔ̈k ala mën ke ye maram ku la cel kën ku luel ë thabit. Ye kɔc ke der kök cën yen monydït ku jɔl a nyïïrken kä. Na jël maram wët bën ka cï nhom jal kut ke jël guɛl thoŋ Arab ku nyïïr thik wën a guɛl thoŋ jur. Ka cï ka tïŋ go maram yïn jal maram tök jal luel ë wɛ̈t ke kë buk looi min cak tïŋ go le. Go le wɛ̈t week monydït kën yath ke tɛ̈ɛ̈n bak mony nhom. Ku cï wek ke nyïïr thiikä. Ala bɛ̈ɛ̈i akeek tɛ̈n buk keek bɛ̈n lööm. Adi. Go nyan thiin wën go jal kuap piŋ ku lekic. Awei yo, ma wei yo, wek ril ŋö kën cï rot jal luɔi yo go. Monydït wën, go lueel man dhiëda. Cïk lueel ë dam ɛn kïn ɛn cie kënë piŋ thoŋ Arab. Go lueel ë wäk kë ril cïk lueel mën ke ya tïŋ. Go lueel cïk lueel dä. Go lueel ka cïk lueel yïn ë yɛth thɛɛn bï yï la nɔ̈k, bï yï la mony nhom mën thiin. La ku wo kɔc nyïïr kä la wa yɛth thɛɛn bï wo ka lööm. Go lueel, ii, ii. Ala manh jɔ dhuɔ̈k keek. Dhuɔ̈k keek, ŋu nɛ̈k yɛn? Ala ma kë looi tënë wek kën cɔl en looi ku path buk jäl. Ka tïŋ. Ke ɛn cie maksul yen. Ka tïŋ. Ɛn cie maksul ke mony dït ke. Ka tïŋ. Ee kë cï bɛ̈n bei thok kënë. Ka tïŋ. Loku ke dɛ̈t kïn, dɛ̈t ke rou kïn, ɛn cie maksul ke yen aya. Ee wäär dhëët Lost Boy, Anyanya. Jiëc Amɔr ɣɔn dhëët Joŋ Garaŋ bï bɛ̈ɛ̈i America tɛ̈n en jɔl ke jɔt. Ɛn cie maksul kënë ya. Na lɔ ke bɛ̈ɛ̈i ke, ke kak acuk piŋ wäär la thayara bï keek. Ala ke cï yiëk put out for business. Ë cï tɛ̈n is bï 15 days. Ye wɛ̈t ŋö? Thayara, muhim thayara ë riääk ëbën. Ëdï, thayara yäth Kasala yic bï la lɔɔk. Ëdï, cïk both cuat thïn, cïk lac yic, cïk lok dä. I don't know. But ë kë cuk piŋ kërë. Ëdï, wek, ëdï. Ke na ye, na jɔl ka bɛ̈n tɛ̈n, jɔl ka ja thiɛi America. Ke jɔl ja rëër, jɔl ke run jal nɔ̈k tɛ̈n wäär, na la tök jal bɛ̈n akëraan, ke jɔl bɛ̈n tiɛɛt a kamberet cï nyin pël pël. Ka tïŋ, muɔny Anyanya. Bï wɛ̈t kä ku lueel the same week. Ala ka päl bï lɔ night club. Na lëk kɔc wën cï lac bɛ̈n tueŋ tɛ̈n de mamäth yïn. Ala one week, acï lëu ba guɔ lɔ night club yic ba English, ala nu English night club tɛ̈n English mïth. Mïth nyïïr ku dhäk thika. Ka cie fäth ke yïn tɛ̈ le yïn la ke mi raan bï piŋ thok. Ëdï, ala yïn ŋu cïn cɔŋ nyiɛɛi English class. Bä rot guiir. Ca muɔ̈th Emmanuel. Ala ŋu cïn cɔŋ nyiɛɛi English class. Ëdï, bä rot lueel, bä rot looi këdäŋ, bä rot guiir. Go kɔc math. Ɛn ya kë ca ë raan dïït. Raan dïït wa jäl form 4. Ŋu jɔl ɛn bɛ̈n looi min bï English jɔ bï cuk e piŋ. Ɛn lɔ. Go lueel wa math, ala du lɔ night club yic, ka cï lɔ, cï bï la lëu la. Go lueel ɛn lɔ. Go kɔc. Go wɛ̈t wën go lueel ayïn. Na ca go ka cï ŋï däŋ. Ala building dïït ë tïŋ nhom kën. Ala ke yen night club kan kën. Rɛ̈ɛ̈l na la saa 10 wɔ kɔ̈k bɛ̈n la. La ke ruk ku lɔɔr. Ëdï. Ku na ye ɣook manh baai ku acie rëër piny America tɛ̈n wa lɔ loi loi. Go lueel ka cï ŋï däŋ, të cï wek nyuɔ̈th ɛn bäth ka cï ŋï däŋ. Ke jɔl bɛ̈n la thïn jɔl rɔt bɛ̈n thäny raan tök, ku lëk en la yïn. Ala wa math ɛn. Ala kë töŋ wiëc ba lim yïn ba le yen min të rɛ̈m yïn ke nyan kawaja. Ku le ye löŋ gɔl cök ëdä. Go raan wën go lɛ̈k en, ï, kë thiin puɔlic path të yök yïn nyan kawaja, ma ka jɔ lɛ̈k en ëlä. Ala, hi baby, do you wanna have a nice day? Ala na lueel, la ka bï lueel, of course, I do wanna have a nice day. Because, ka tïŋ, ya, agik en cï lɛ̈k en. Because cïn raan, there is no somebody in piny kën nhom in this world doesn't like to have a motherfucker nice day. Ka tïŋ, everybody wanna have a nice day. Ka tïŋ, ke agik en cï lɛ̈k en. Ka tïŋ. Jɔl Mathuc jɔl lueel ka cä piŋ. Ke këdäŋ. Aba cï piŋ, aba cï piŋ yïth gem. Jɔl lööny dhöl ku jɔl lɔ. Wɛ̈t kät. Wek ke club cï nyuɔ̈th en aba këde de cɔl strip club. Ee kë dhiën a luɛny thïn ku yïn raan Africa kï kaŋ kë cït ril cït kën kaŋ tïŋ. Ke yïn ë diɛŋ muɔl ëbën ëbën. Jɔl bɛ̈n jɔl wa muth wɛ̈ɛ̈k ë tɔ̈ piny bap thok ke jɔk akɛɛc ɣöt ke lɔ bï kɛ̈c. Yïn ca muɔ̈th bɛ̈ny. Atɛr bak. Wɛ̈t ke nyal en jɔl yök ë juaan path en cieŋ ku thithara. Ku yen ë ya ka jal luɔ̈i yen acie käŋ path. Cɔm ënë kɔc jam ëlë nyïïr kuan Africa acïn puɔ̈th wɛ̈t ke pan cït kɔc puɔ̈th thïn kïn ëkë. Jɔl strip club. Të yen awël mara të le yïn thïn yïn mɛnh moc dhaat ë yïn guɔ̈p kaŋ riɔ̈ɔ̈c ba kat. Forget about nyïïr. Ka tïŋ. Ë këdäŋ en luɛɛl path ɛn kï kaŋ lɔ. Ë kɔ ak kë piɛŋ. Ke yen wa muth ë ke kɛɛc wut ke lɔ ke ye nyïïr ke jal ë tɛɛr bën bën. Aye ŋuet tɛ̈n, aye gɔɔt aŋuëm tɛ̈n, ku gɔɔt aŋuëm tɛ̈n, ku gɔɔt aŋuëm tɛ̈n bï raan nhom liaap ëbën. Ɛ tïŋ, na ka liɛth kën nyin kënë cï dhëŋ ka wär kën, na ka liɛth kën nyin kënë cï dhëŋ ka wär kën, na ka liɛth. Löŋdan wën cï thɔn en la, "Hi baby, do you wanna have a nice day?" Mɛ̈r ë nhom. Ɛ tïŋ. Na le bɛ̈n ëmën. Ɛ tïŋ. Ke jɔl nya yök, nyan wën guöp cie guöp päl piny, nyan dɛ̈t cï cuaŋ ya ku ë jal kɔ̈ɔ̈c këlä, kë ril dɛ̈t cït kën. Jɔl yök path ku jɔl lueel ë, wɛ̈t ke jɔ ke tak nhom kë wën beginning, tɛ̈ wën ë këdäŋ jɔɔk cök thïn. Ɛ tïŋ, ke këdäŋ jäl ë nhom bën bën, ë na le tak ëmën. Ke tɛk ku cï wël, acï yek upside down. Ka tïŋ, instead bï lueel, "Hi baby, do you wanna have a nice day?" Ka tïŋ, ke le bɛ̈i lɔŋ tui. "Hi, nice day. Do you wanna have a baby?" Nyan ka waja lueel, "What? A baby? Get the fuck out here." Ka tïŋ, baby ŋoon bɛ̈i lueel tɛ̈ nice club. Lɔ bɛ̈n dämën yïn dït col cït kën. Ku ŋa dït kɔ bï ra. Bï nya ja dhɛɛt thïn ka juɛc. A baby, baby, kuɔc lɛ̈k ë tër ku ŋa dït. Ɛ tïŋ, la ka them ka lueel, "Hi baby, do you wanna have a nice day?" Ke le wël. "Hi, nice day. Do you wanna have a baby?" Bï nyan ka waja baŋ ye nyin bï wa muth bï laat këdäŋ na le nhom thiɔ̈k. Cïn kɛ̈ɛ̈c bï gat. Bï dhuk baai, bï bɛ̈n bï tɔc bï yic dol. Ërin kë cï ka waja lɛ̈k yen gut cïn yom ya köl. Akï piŋ bën bën cï däŋ bɛ̈ɛ̈r adä. Ɛ tïŋ. Almuhim path ë yic laat pɛ̈i. Ɛ tïŋ. Dam ka ciëën kënë ë tök. Lɔku käŋ, Kawaja ke mutharjam Muɔnyjäŋ. A long time ago, en jɔl Kawaja, jɔl ë bɛ̈n, Kawajat kun piööc wɛ̈t Nhialic kën. Jɔl ke bɛ̈n bïk dhil piny pandɛ̈t cɔl Malual Kön. Na jɔl ke dhil piny Malual Kön, ke jɔl yäth tim dïït cök. Yen ka naŋ kë ye Muɔnyjäŋ looi kënë këden thɛɛr. Këden na tïŋ bäny ke cï lɔ kën ke thɛi awët path kë yup la la. Ku këde diër, ku looi ŋö? Ee këden thɛɛr. Kawaja la ka tïŋ ke kɔc jɔl wët bï Kawaja bï thiɔ̈ɔ̈ŋ tim rëër en ë cök. Ku jɔl tɛ̈ bï kɔc lui communicate thïn ke Kawaja. Jɔl kɔc dhal. Na la kɔc ke nhïïm tak bën ke lueel la. Ala wɛ̈t week, kat ke dɔ̈t ke wën tui lak cɔɔl ke kɔc wɛ̈t bï këdäŋ, bï Kawaja bɛ̈n geer thok. Bï këden ë ciɛth kek, acan ë piŋ. Taban Muɔnyjäŋ ë kuat raan galam muk tëmën kë muk ɛn nin kën, kala. En ë Muɔnyjäŋ lueel ke raan cï piöc. Ku kɔc kɔ̈k, galam ayek amuk kɛm. Ɛ tïŋ. Lɔ kɔc bï ke raan, kɔc mat nyïn puɔth galam en ë ciɛk jiëp thok wemën kë ŋic. En lɔ ŋiëu nyin la bär. Ke jɔl guɔ bɛ̈n. Gɛm, cï guöp cɔl riɔ̈ɔ̈c aya. Kawajat, wala ɛn ë guɛl. Lel ba lëu ya path la tarjama wënë, go le ka ba lëu. Wɛ̈ɛ̈c ma mïr dït can, ma mïr dït can anyuɔɔn cï la nyuɔk, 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 nyuɔk. Ma mïr en jɔl wɛ̈t wëu cɔl yɛth thuk. Wɛ̈t bï ma mïr bï jɔ dhär jal nɔk ma mïr is down. Ɛ dï, ku Bor dït Madiŋ Awil, ee kën na cɔk thiëëk, ke dhoŋ again. Na thiëk ke bï dhoŋ again. Aya kɔc English cït kën. Kɔc dhie kɔc riääc ë lec path. Ɛ dï. Jɔl bɛ̈ɛ̈i tën Kawaja. Ke na jɔl rot muɔ̈th ke Kawaja, mën jɔl guɔ bɛ̈n ku jɔl lɛ̈k Kawaja, "How are you?" Ku Kawaja lueel, "I'm good." "Good, good, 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 good." Muɔ̈th ke rot, na cï rot muɔ̈th, ɛ dï. Ke jɔl jal lɔ jamic. Ke yen jɔl Kawaja lueel ba ya geer thok. Go lueel ɛn, go lueel ai, ye mutharjam, go lueel ai. Ke yen acï Kawaja jal guɔ yök, wën jiɛɛm kek tueny kek kɔ̈ɔ̈th ke thïn nyɔɔt këlä. Tɛ̈ wääc acï Kawaja jal guɔ yök. Go Kawaja lueel ayï, la ku nɛŋ kë cï dhal baden ke ka deet yic kënë. La yen kën ë wɛ̈t Nhialic yen ë luɛɛl. La ku nɛŋ ka deet yic la ke ye dhuɔ̈k ɛn la you repeat. Ɛ dï, go wa muth wek ke kueth. Ɛ dï. Jɔl kɔc lɔ thïn. Ke yen ë Kawaja jal lueel, tɔ̈ Kawaja rot jɔt, ku jɔl rot jɔt, ku jɔl Kawaja lueel, "I greet you all." Go lueel ke ye Kawaja lueel, "Wa ca ke muɔ̈ɔ̈th ëbën. I came from a long way to teach the word of God." Ye Kawaja lueel, "An bä de kuc mɛc apɛi, bä ke löŋ Nhialic bɛ̈ɛ̈i. The first thing we would like to know is who is the God." Ye Kawaja lueel, la kë tueŋ buk kaŋ ŋic, ŋö ŋa kë Nhialic. So from now on, I'm gonna say it, and my brother here will go to translate. Ke go gua cuaŋ thïn tɛ̈n. Go gua lueel, "You repeat." Go kawaja lueel, I'm gonna talk in English and my brother right here is gonna translate. Go lueel, you repeat. Go kawaja go lueel, I will say it and you will tell them. Go lueel, ke ye kawaja lueel, ka ba ya lueel, ku gam ka yic. Ëtï? Go jal deet tɔ̈ thïn. Go kawaja jal cöt. And I'm here to talk about Jesus Christ, and as you guys know, that Jesus Christ is the Son of God, and he died on a cross in order to deliver us from sin and love, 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 and majöŋ God den dhiëk këdë. Ka tïŋ. Ke jɔl wamuuth la ka lueel wamuuth la you repeat. Ke yen alɛth, ajal lath guɔ̈p tip tip. Anaŋ këdhie rot looi kënë taban ta kɛɛc yïn kɔc nhïïm a first day. Ka tïŋ anaŋ këdɛ̈t kɔc lath thïn tɛ̈ɛ̈n. Ke yen ajal lath guɔ̈p tip tip. Ke jɔ ka yɔŋ kawaja këlä. Ke jɔ nhom liääp ëbën. Ke jɔ la ka lueel la you repeat. Ke you that en mär nhom. Ku cï R that mär nhom. Ka tïŋ. Ala ka lueel you repeat. Ke you nyiɛŋ wei thïn, nyiɛŋ R thïn. Bï la, bï ala lɛ̈k kawaja la, you feed. You feed again. Ke ye kawaja jal lueel, la cï lueel ku lueel, you feed. You feed again, bï ya bï raan këdäŋ dhuk thïn awën, na la tïŋ ke lueel yïn, anaŋ kë thiin dɛ̈t jɔl you wën, ku jɔl a R aye la nyääŋ wei. Na mën cït e feed, cït e feed, feed, e jïl a feed, feed awën. Ka tïŋ, ka tïŋ. Jɔ, bï raan lu struggle ke kawaja, na le kawaja tïŋ, go kawaja lueel ayïn, la ka la dhɔ ka ya yök la translate. Atïŋ tarjama acï rot bï lëu tɛ̈n wok. Ka tïŋ, acï tuc nɔ̈k. Ke ye bɛ̈n ë lok la ye të bï put bei thïn tënë. Kë cɔl tarjama acï bɛ dhök ëbën bën aya tïc. Ëtï. Yen ë lueel you feed. You feed again. Ëtï. Na le kawaja tïŋ tarjama kënë cï rot lëu, go kawaja lueel kalas, la yï ku wagafo. Ëtï. Jɔl translate wët, jɔl yï wagafo, ku jɔl jäl. Na ɣɔn nhiäk, ke jɔl la ka bɔ̈, ka ben diëc, la yïn, la kawajat waköl ka be piööc wɛ̈t Nhialic, la bär. Bïn kɔc bɛ̈n kony. Ke lueel ala keny Malual Kot, ana këdiën adiëc. Ëtï, la ka, ai lui kuit. Ëtï. Ke yen wek wun ë jäŋda. Të cï të nɛŋ fursa. Ëtï, yï lom English class. Të nhiɛɛr yïn ba ya jam thoŋ English ŋuadït, please. Ëtï, yani, ë lom English class to help yourself. Ëtï, rin wïn cuk la lööny dhurup cït aka yic. Ëtï, loku këdäŋ. Ke yen wën wën kënë, acie guɔ̈p bɛ̈n rac apɛi apɛi. Ëna baad zaman ke cï bɛ̈n a kääŋ ëlë jiëër, akï bɛ̈n kɔ̈ɔ̈c tënë kɔc cï piöc lɔ̈ɔ̈m, ka tïŋ ku yen cɔl, yen yïk yen rot ke cäpë. Pälku tɛ̈ɛ̈në, logo anaŋ yic awan. Anaŋ kɔc jam aköl ɛn kërɛ logo yen kënë ke jöŋ. Acie jöŋ. Ëtï, awan. Ëtï. Ku awan acï kɛ̈ŋ juääc apɛi, acï ke looi wek Jiëŋda. Na ye raan kuc kääŋ töŋ awan. Ëtï. Ka awan, anaŋ tiŋden cɔl man kudhuro. Ku acï kɛ̈ŋ juääc apɛi, pɛi, pɛi, acï ke looi. Ëtï. Ku awan ayeku cɔl aŋui, aŋui. Ë mɛ̈th, ë nɛ̈r ya wan. Kɛ̈ŋ kuan Jiëŋic. Ëtï. Ku aba ke jal yek breakdown in zaman bï jal bɛ̈n kën. Ëtï. Ke yen Mabiöör kan cï yek mention wën bï kɛ̈ŋ kua yiic, pur cï yek mention kɛ̈ɛ̈p yiic, ëtï. Ku jɔku la tueŋ. Acï lueel wäthɛɛr, köör ë cï rot yam bï kɔc a cam. Köör ë tɔ̈u bï tueŋ Rumbek, ku jɔl a Malual Jernyaŋ. Ke të ye köör cam kɔc ë rot ŋuaŋ muɔɔr. Na ku jɔl nyuɔth ë dhël yɔu. Na lɔ bɛ̈n yï lɔ Malual, wala bär Maluɛɛl yï lɔ Rumbek, ke yï jɔl gäi la yï, la ye raan cï guöp duar dä kën cï Nhialic jal muɔɔc muɔɔr diën dït Marial cït kën. Lɛ̈ɛ̈n jɔl këdië thel bɛ yath baai, bï a lɔ miardië. Ënë ne yök rööl tëde rot. Ëdï. Ke na lɔ wan akäl tök, bï köör kɔc jal cam, ba cïn a thel, la ka jal thel kënë, ke jal rot gua lɔ ŋuaŋ yï kɔ̈u ciëën de thiɔ̈k. Ku jɔl gua kɛɛc ë ŋö kuëë yïn ciɛm. Bï köör kɔc laaŋ bï tueŋ Rumbek ke Malual Jernyaŋ. Ëna lɔ wan akäl tök, ka awan thiin ya ka tïŋ dɔŋ nhom kën. Ke jɔl bɛ̈n ke cath ke nɛ̈r, abä bei Rumbek alɔ Malual. Ëdï. Na le ɣet ciɛl, Ke yök muɔɔr Marial. Ke nyuɔth. Go nɛ̈ɛ̈r lueel la, aŋui. Go nɛ̈ɛ̈r lueel la, la awan manh nyankäi la wo ayï kuany muɔɔr. Go awan lueel la, la yï nɛ̈r, la muɔɔr kën, la ɛn thiëk nhom yen. Go lueel, eŋu thiëk yï nhom? Ë tïŋ. La kënë muɔɔrdan cuk kuany kën la bär. Jälkë tim de cɔl päc, jälkë wuɔ̈kic, ku jälkë muɔɔr, jälkë duur yeth. Go jal lɛ̈k nɛ̈ɛ̈r, ala yïn. Ale të yïn believe ënu kënë muɔɔr weŋ kën, la kï thil kɔ ba lök kuaath cök. Ya tïŋ. Ke yen köör acï puɔ̈u jal miɛt apɛi. Dhiëk kënë raan tök ënë cuet. But ya köl, acï a kɔc kaarou. Ke yök kuɛth, ayï jar, abï jar rɔ̈m tamam. Ya tïŋ. Jɔl ŋui. Jɔl muɔɔr thil. Ya tïŋ. Na jɔl muɔɔr thil. Go jal këdäŋ looi ke muɔɔr ë dɔl. Wëŋ ë dɔl ë kal tök akï awan kaŋ tïŋ. Ku yen ke lueel kan ke ye tak apath. Ë tïŋ. Ye tak apath, ë path ba käŋ ŋic bën, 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 acan na cɔŋ a yïn yök kën ka riip piny. Ke lëu ba ŋic kën acie kën thabiya kën. Ke yen awan tɔ̈ wën kuɛɛth en muɔɔr cök, ke muɔɔr ë thok lök guäät piny ku dɔl. Të bïïr deŋic. Ke ye awan caath. Ye awan caath. Ë tïŋ. Na bïïr deŋic ke muɔɔr, ke tïŋ muɔɔr ke dal. Muɔɔr ë muɔɔr tïŋ lec. Ke weŋ jäŋ. Të rɔt dhiëët wï weŋ, weŋ kï kaŋ a dɔl ba tïŋ lec. Ëmën kë ye wek a tïŋ lec cë. Go awan löŋ wa yupic. Ku jɔ lueel ayï nɛ̈r. Go nɛ̈ɛ̈r lueel aŋu? Go lueel yïn. Ala wook ɛn, wo acï rou nɔ̈k. Ala ku loiku, ala pan ee ku tïŋ nhom kën, ala mac ku muɔɔr tënë. Na la ku lök, ku bɛ̈n alim pïu, na cï wo muɔɔc pïu, la ku wa bï jal adhuk, la buk muɔɔrdan, buk jal bɛ̈n yäth tëda, wo le wok thïn. Go ŋuc, go lueel, mafi. Yakë bï muɔɔr mac tën, ku kënë piöth kën na lök yön tueny. Ke wo kï bɛn ŋɔ̈ŋ, ku ben ku la yök anɔ. Go awan lueel, mafi, muɔɔr amac tën. Yen abïk neec, yen abïk neec ke nɛ̈r. Ka tïŋ. Ëna le awan, le lu win agreement. Ke ye muɔɔr en looi këdäŋ, ke ye muɔɔr en mac ka. Ku jakë lɔ të cït tɛ̈ɛ̈n, jakë lɔ pan wën. Jakë pïu alim. Ku jakë jal gual alɛ̈k raan naŋ baai le wa cath ke muckila. Jɔl awan, jɔl nɛ̈r le cɔɔl, jɔl lueel yo. Ala yïn wok wa yï cam. Ala bï la yïn. Ala kal tök tën dhiën nhial yïn la ne muɔɔr dɔl. Ë tïŋ. Go aŋuc lueel ka cïn muɔɔr ja kaŋ yök dɔl. Go lueel, walai muɔɔrdan kuathu kën la ke dɔl. Go lueel ke lueth, ka cïn wëŋde cï kaŋ dɔl. Le cie muɔɔr path ë wïc ba looi këdäŋ. Go lueel, walai wëŋ kënë dɔl. Ë tïŋ. Go looi ka agreement, na le awan tïŋ, go lueel na ca dhɔl, ke bï wa yï dhuk mën. Aba la thel ɛn, ku cï yïn kuath cök. Le ku ye nyin luaŋ piny. Ë tïŋ. Jɔl kac bɛ̈n. Ke yen aye tiit bï muɔɔr kënë bï kaŋ ɣet të dïït, të dïït wën rac apɛi, awën col, bï kɔc jal a cuet thïn tɛ̈ɛ̈n. Jɔlkë bɛ̈n, jɔlkë muɔɔr bɛ̈n thil, jɔl muɔɔr bɛ̈n thil yen awën. Ë tïŋ, ku jɔl nɛ̈r kuaath cök. Ke yen, aŋu ye nyin jal luaŋ piny. Na, ke yen a ye piny na, ë tïŋ, yen a ye piny macäär ka dal path. Ke jal dɔl path, na le deŋ riaau yic mën ke riɛɛu deŋ yic, ku jɔl aŋu ye luɛŋ cïn ke raan ë tïŋ lec dɔl a na cï lec path. Ë tïŋ. Bï jal guɔ laac aŋuc kan thaban yen ba math path, ke wɛ̈ɛ̈r en go wɛɛr wei ku lac mathiin. Ë tïŋ. Bï jal guɔ laac me ka ku ya wën en jɔl yɔ̈ɔ̈k la yïn awën la manh nyankäi la mac ku muɔɔr kën tën, la buk bɛ̈n la dek la ɛɛt ɛɛt acï rou nɔ̈k. Ë tïŋ. Jɔl aŋuc. Ë tïŋ, jɔl kɔc la thïn, jɔl muɔɔr wën jɔl mac. Ku jɔl ke lɔ, na döt ke ëlë, ke kat lek pan wën. Ë tïŋ, ku lek looi ke tɔ̈. Ë tïŋ, ku lek kɔc nɔm baai wok, wa cath ke köör la dɔ̈t ka wok. Yen të cï ke jal a guɔ̈r nhom wën, yen të cï aŋuc puɔth thïn, bï sabab awën. Ka wën, ë lony thiin cathër apɛi, ku yen kan cuk tääu local. Yen ë reason tääu wok yen local kënë. Anu këda abï a program wën very smart, naŋ kë lëu ba piɔ̈ɔ̈c thïn të yïn bɛ̈n thïn. Acie kë ɣöt thaakët. Ë tïŋ. Yen kääŋ yï thök ya. Lokku kääŋ nyïïr kadiäk ɣɔn yakë piŋ ka ke nïn ɣöt. Adut thiik ko wën. Ë tïŋ. Yïn ba yök. Ë tïŋ, ë tïŋ. Ke yen nyïïr kadiäk. Jɔl piŋ, adut thiik, ame piŋ bäth, nyïïr kadiäk aake nïn ɣöt. Ku wäthɛɛr cï köör dït Malual Agɔŋ bɛ̈ɛ̈r acï jäl bäŋ ë kɔc cam. Ëdï, ke yen kɔc aye lɛ̈k ëlë na bak ëlë wët tääŋ aköl, ke yï lɔ ɣeer ba laac, ba kun cak ril yïn ba ke looi, because të bï yïn bei wakɔ̈u ke yen puɔndu kan. Ëdï, ke nyïïr ka diäk ke lɔ thïn bï këdäŋ bïk piŋ ë yïth gëm, ke bï lueel këdäŋ acï raan piŋ yïth kɔ̈u. Ëdï, lɔ nyan tök, mɛ̈r nhom kë lɛɛc en. Ku lek ɣöt, na lek ɣöt ke moc ke köör, jɔl guɔ bɛ̈n ke cop monydït dɛ̈t. Jɔl monydït bɛ̈n thɛc thɛc këde, ku jɔl wek, ku lek kɔc la wɛ̈t week la wëi, ka käŋ kɔc ëbɛ̈n. Ala kuany ke ɣɛn cath ke köör, go lueel, yïn ɣön kënë lɔ thïn, na ca luny ɣöt ke la, ke yï lɔ köŋ cam la nyïïr raan nïn köŋ, na kënë mïth nïn köŋ, köŋ këdäŋ, ëdï, köŋ cuec. Jɔl monydït bɛ̈n le cï röt röt ke ba yen ɣön wën nïn nyïïr ka diäk thïn, ku nyïïr ka diɛɛŋ ka aya dut thïn. Ëdï. Ke yen jɔl monydït nïn gup ë bak. Jɔl nyan wën jɔl tɔc. Nyïïr ka jɔl ke tɔc, ku jɔl ke wɛ̈ɛ̈ric. Ke nyan tök. Hey, mïth ë kuak ke jɔl ke dɔ̈ŋ rööric. Awën cï nhom määr. Ëna them ëlë nyïïr ke lɔ wɛ̈t yath ke ɣɛɛr ɣeer, ka ke ciët bï monydït piŋ. Na ka looi go, ke ciët bï monydït piŋ, go guöp jɔɔc. Kam thiin wën këde ke jɔl ke roor këdäŋ yic, ke roor këdäŋ yic, ke këdäŋ bɔ̈ ke cït alir, ke jɔ ka them ke yääc Marial. Këdï, ye both ë ŋuïn piny. Këdï, go ja rot jal cuɔt cie thïn amääth, ku jɔl nyïïr ka ken wën ka, ka jɔl ke piööc, jɔl wek nyïïr ka, ala jɛt ke rot. Oh my God. Go nyïïr ka lueel ku ciënda. Go lueel ka ye cuat piny, wallahi ka yïr piny mën thiin. Go lueel ŋö ke? Go lueel both. Go lueel bukë. Na mën ŋö buk jal looi? Këdï, go kï wa nyïïr abëŋ wa guöp, wa guöp ja riääk ala. Këdï. Go nyan tök nɔŋ nhom pɛɛi, go jal lueel, kë loiku. Ë? La ka buk lɔɔr, ka la buk laar monydït kën thar. Na la piny bak nhiäk, ka bï ya lueel ke monydït en ë looi yen. Rin raan dït path la ka cï, acïn kë ben ë rac guöp. Ëdï. Ka monydït. Thaban moc ku yök nïn ɣön rɔm ke ke nyïïr. Nïn ciɛl acie ke nïn lɔ nyin, ila bï a mony dundɛt. Naŋ të dundɛt le yïn ë bɛ̈ɛ̈i thïn. Ëdï, monydït ayen. Ëdï. Ke yen, ke jɔl la këdäŋ ala ka wïc bï ja lɔɔr, bï laar lɔŋ bï monydït aca na nhiäk, go monydït lueel nyïïr ke kääc këda. Yïn ë kääc këda. Ëdï. Ala week miëth cök. Ala ka cie yen kënë dït ɛn. Ala miɔ̈k ke both dhun path, na la piny bak nhiäk, ka bak a kuany yic kën bï both thïn. Ëdï, la bak looi këde. Kët. Ala piny bak nhiäk nhiäk ke nyïïr ka ke nyïïr akäi. Ya dut thiik. Ëtïŋ, ya ŋɔ̈ɔ̈ŋ. Ake nyïïr akäi. Ëtïŋ. Aja lueel nyïïr ka ŋu cï rot looi wa thëëk, go lueel ka cuk cuat piny, kë kuc riɛl pɛ̈i. Go ale ka ba, go ale mal, ele ka ba looi këda. Ke kën dïïr kek bën bën, ku bï ciɛc ruɔ̈c me jök bï rɔt piŋ. Na ë ciɛc, ë ka le luɛɛl. Ëtïŋ, go aja lɛ̈k kek ke lueth, la ka buk looi amääth. Ëtïŋ, both jal bɛ̈n jath wei. Ku jal ku kum kɔ̈th. Ëtïŋ. Lɔku kääŋ Muɔnyjäŋ. Muɔnyjäŋ ëbën, kën bën Muɔnyjäŋ ëbën en luɛɛl. Muɔnyjäŋ acie riɛn kën lueel. Tënë jur, zaman rëëu ke jur kën bën bën, Muɔnyjäŋ acie riɛn kën lueel. A kɔc lik apɛi, ke riɛn kën lɛ̈k jur. Ita arëp, kɔc wan la pur goth aka, tënë jur, au kɔc wan la pur macari. Kɔc aa röt cak rin cï tak. Raan dɛ̈t cɔk ɛn cak kuc, raan dɛ̈t ë Israel, raan dɛ̈t ë Jamus, raan dɛ̈t ë Umar zatu, ëtï, raan dɛ̈t ë Madhal Pak, raan dɛ̈t ë Mupta, raan dɛ̈t ë Sanduk, raan dɛ̈t ë yïnda, akek rin ë kɔc röt cak wa, rin acï lɛ̈k jur. Ëtï. Ku jɔl a miöör kuan ka, miöör kuan cï wo ŋer thïn. Ke yen, ë riëny thii yen cï jal liɛp panden, acɔl Gäräŋ en. Lakin röt cak la ke Gäräŋ, Gäräŋ Cul Akɔ̈ɔ̈n. Ke Gäräŋ jal nyaai thïn ku jal a cɔl Cul Akɔ̈ɔ̈n, Cul Akɔ̈ɔ̈n, Cul Akɔ̈ɔ̈n, bï jal liɛp. Ka tïŋ. Ëna la wa mën thiëëk arusa. Ka arusa jal bɛ̈i. Ka tïŋ. Nyïïr kuan wa thɛɛr ka riɔ̈c gup apɛi. Ke ye riëny thii awïc ke ba arusa bï luɔ̈i. Jal arusa kun bɛ̈i, ku jɔl ɣany piny kɔc nhïïm, ku jal lɛ̈k en, ka tïŋ, ku Gäräŋ, Gäräŋ Cul Akɔ̈ɔ̈n amec. Go jal lɛ̈k Ruth ala yï. Na wun ë lɔ col wulën. Lɔ col wulën, Garaŋ Cul Akɔn. Ala lɔ col. Ke yen acum awet tim cök kek riëc pii kɔ̈k. Ke jal Ruth abɛ̈n na le ɣet athiɔ̈k. Ke jɔ lɛ̈k ë la wala nïn ë cɔɔl. Go riëc thii jal lɛ̈k ë wulën ŋa mën, ke kïth kën bën. Wulën ŋa? Go le ke wulën ku tɔ̈i, ku tɔ̈i. Ëdï, go le ŋö dië? Go le wulën ku tɔ̈i, ku tɔ̈i. Wulën ku tɔ̈i, ku tɔ̈i, ke ŋa kën wën? Ëcïn raan cɔl wulën ku tɔ̈i, ku tɔ̈i, të la yïn kuanyic. Ëdï? Ëdï? Ke yen acï wïc bï këdäŋ yek, bï rin yek mention. Ade yen aŋuɔ̈r riɔ̈c guɔ̈p ka puɔc thiaak, ɣöt puɔc thiaak ëtɔ̈i. Go le wulën ŋa mën? Ala luel këdäŋ rin, acïn aluel tɛ̈n yïn cï jäl dhade. Go le ke wulën ku tɔ̈i, ku tɔ̈i. Wulën ku tɔ̈i, ku tɔ̈i, bï gɛ̈r ke nyan tui. En bï gɛ̈r ke nyan tui, na le raan tök. Na le raan tök tïŋ go lueel wɛ̈t dɔ̈t ka tik ka tïŋ kën. Ala ka cï la ril wei. Ke ke löŋ wën tɛ̈n ë cï yen ariääc. Ka tïŋ. Jɔ raan bɛ̈n ku jɔ lueel eeŋö? Ku yïn cuk tooc wën eeŋö ku yïn këdäŋ ke raan bɛ̈n cɔɔl? Ka tïŋ. Go lueel ke ka ya lueel mën tɔ̈ wën mën la wïc wulën ku tɔ̈i, ku tɔ̈i, go le wulën ku tɔ̈i, ku tɔ̈i, ŋö cï la lueel ba ke Garaŋ Cul Akɔn. Ke jɔ ka thep ke thɛɛi jɔl a gääk dɔl ku jɔ lueel jäl. Ka tïŋ. Ke yen nyïïr kuan wäthɛɛr. Ka tïŋ a wël la ŋic, na nyïïr kuan mathiin ke wën ayï la thïn ya. Ala ka cɔt nickname ya. Ka tïŋ. Wën jɔl a thëë cɔt nickname na la ka cï macakël, cï la jɔt ayeth. Ka tïŋ. Loku thïn tɛ̈ɛ̈n. Loku. Nyan thiin cɔl Aŋɔŋ Ŋɔŋ ko. Aca dar maraten ku wïc ba dar yakɔ. Sudan ë pan rashwa, nyan thiin kënë rɛ̈ɛ̈r pï Sudan. Ka tïŋ. Ë pan na nɔŋ wɛ̈ɛ̈ku ke yïn ɣɔc ca ram acar kɔ ɣɔc. Ke yen en cï nyan thiin cɔl Aŋɔŋ Ŋɔŋ acï rot ja wël ke panan. Jɔl thɛi puɔny ëbën bï en thɛi puɔny ku jɔl jai ke puɔny en ɣok, yï kon Madiŋ, yï Deŋ, ka tïŋ, Deŋ, yï Deŋ, yï Deŋ Mathiaŋ, yï Deŋ Nyandeek. Na lok nyuc amat, ku nyuc amat, ku luelku wɛ̈t kä ke cï nyan thiin ɣok puɔny min cäk tïŋ, go lueel ŋö? Go lueel wɛ̈t cïn en ku cuk kaŋ yiëk en. Ala yen të wïc ɣok panan akën buk tääu jiëëpic. Wɛ̈t ke juar ku cïn da buk yiëk rashwa. Kek aa Sudanin anhiar rashwa. Ka tïŋ. Ka tïŋ. Jɔlku jal a thïn. Jɔlku jal a thïn, jɔlku wëë juaar, na le wëë juaar, jɔl jal yiëk jur, jɔl lueel jur, le yath wëëu kä. Yath keek tën Aŋɔŋ, ku lɛ̈k yen le käkä, ë ka wɛ̈t kä kä. Le keek cï kä juaar. Ka tïŋ. Jɔlku wëë jal yath. Ke jɔl ke tïŋ wëëu, bï ke. Ë diëŋ ŋuɔ̈t panan ë kï anhiar wëëu pɛi. Ka tïŋ. Yen jɔl la thïn ku jɔl ke wakɔ̈u ke jɔl ruɔ̈ ŋun ŋun. Ala ket wak. Ka tïŋ. Ba tiɛn gïr jal tik jɔl wak, ke jɔ kam thiit mën la ka bɔ̈, ka la Jiëŋ Comedian Show la ka bɔ̈. La Ŋɔŋ la ka tïŋ Jiëŋ Comedian yic. Ke. Ka tïŋ. Ke jɔl jal la thïn. Yen ke wak ke cï gual röp kɔ̈th wak yen ke la ka cï wo jal gua puɔny jɔl la thïn. Yala Junub al fi America, Junubna ma tansa. Ë nai nai den, ë pïïr cien. Yala Junub al fi Uruba, Junubna ma tansa. Yala Junub al fi America, Junubna ma tansa. Jik nai nai den. Yala Junub al fi Uruba, Junubna ma tansa. Nahibu kuluna. Ala ka kï thok Arab. Naridu kuluna. Yala Junub al fi America, Junubna ma tansa. Jik nai nai pïïr. Yala Junub kullu fi alam, Junubna ma tansa. Naridu kuluna, shajau kuluna, fi gulubna kuluna. Yen ba teem kɔn tɛ̈ɛ̈n, la de jɔ thiin kënë mɛnh nya ca wïc bɛ yök destroy apɛi, yen aŋuɔ̈t de nya kënë acï rot mat dok tën. Wën ë cuk lok ëtɔ̈, ke yen mɛnh nya cï bɛ̈n, ka cï bɛ̈n lɔ ye guöp too much, aŋuɔ̈t dït, ka tïŋ aŋuɔ̈t dhëŋ lɔ̈ɔ̈r, ka tïŋ, ɛn bï kɔc thïn tɛ̈ɛ̈n.